Ахаҭареи ауаажәларреи рышьақәгылараҿы аҵарадырра афакторк аҳасабала атема иалацәажәо Аԥсны асоциалтә-економикатә зҵаарақәа рцентр аиҳабы Олег Домениа иҳәеит, ҳаамҭазы аԥсуаа ринтеллектуалтә потенциал алаҟәра ишаҿу, уи зыхҟьо Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра шакәу. Аҵарадырра иамоу аҳаракыра амҩахь анеиразы Олег Домениа иажәақәа рыла еиҭарыхәаԥштәуп ауаҩы ихаҿра ашьақәгылараҿы ицхыраагӡоу афакторқәа. Гагра араион Гьачрыԥшьтәи ашкол аиҳабы, аҭыԥантәи араионтә еизара адепутат Махаз Ешба аҭагылазаашьа ариашаразы факторк аҳасабала дахәаԥшуеит ашколқәа рҿы аԥсуара амаҭәар алагалара. Аибашьра аамышьҭахь, нас, аҭагылазаашьа цәгьан. Ааӡара апроцесс анаҭахыз ҳанацәа, ҳабацәа иазхәыцуан амла иамкрандаз. Сықәлаз ақәлоу, сара ашкол сҭан аибашьра анцоз. Убри ирхыргеит, аха иахьа иаҳԥырхагеи? Ишәҳәеит абра, иазгәашәҭеит, ҳара иҳамоуп аминистерство, ҳара иҳамоуп, иааҳамам аинститутқәа ыҟаӡам, аха џьара программак алагаланы абри аԥсуара Ус џьоукы ирҳәон, иԥхашьароуп иахьа амаҭәар алургалар. Иԥхашьароу аԥсуара анизымдыроуп. Ҳара ҳауп изааӡоу уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҳаԥсҭазаара. Ҳаԥсҭазаара ҟалара азыҳәан ашкол аҿы иааӡатәуп. Ахәыҷбаҳчақәа рнапхгаҩцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәа, ауаажәларратә палата алахәылацәа уҳәа астолгьежьахь ааԥхьара змаз зегьы изызҳауа абиԥара рааӡараҿы ҳара ҳхықәкы, ҳперспектива акәын излацәажәоз. 50 шықәса рышьҭахь иҳааӡо ауаҩы, дзеиԥшраз рцахәҭоу, абарҭқәа зегьы рызхәыцны аҵарадырреи акультуреи ҳәа рсистемаҿы аус шутәу азгәаҭан аиԥылараҿы. Иахьа зынӡагьы еизааигәоу амаҭәарқәа ирыԥхьақәо рацәаҩуп. Аматематика иаԥхьо аҭоурыхгьы дахьырзаԥхьо ыҟоуп, агеографиа, абызшәа. Ари аҩыза аҭагылазаашьа ыҟанаҵы ҳара ара философиала ҳазнеиуа атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы ишыҟоу ҳәа иаҳҳәо аус ауӡом ҳара ҳҿын. 2006 шықәсазын иаԥҵан абарҭ ақыҭа школқәа рырҿиара, рышьҭыхра азыҳәан ақыҭа школ арҵаҩы ҳәа Олег Нестор-иԥа ибзианы ижәдыруеит, Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа аҵара аминистрра анапхгара анеиҭоз абри апрограмма ишьақәиргылахьан, аха апрограммақәа зегьы иагьа ибзиазаргьы, иагьа иҳахәҭоу акәзаргьы, аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара амаиор уи ишыпрограммоу ақьаад ишану иаанхоит. Аҳәынҭқарра убранӡа азнеишьа ҟарымҵар, абри иаҳа ишхадароу, аҵара змоу ауаҩы думамкәан аҳәынҭқарра шузышьақәмыргыло, ишузмырҿио, абри аҭагылазаашьа азыҳәан шәааизагь ҳаидгыланы, ҳабжьы ӷәӷәаны иҳаргап, ҳаизап, ҳаиқәшәап. Астолгьежь аҿы убасгьы иалацәажәон ашкол иалго аушьҭымҭацәа ианамуӡах абарҭ ахырхарҭақәа рыла ихәыцуазарц шахәҭоу, акомандаҿы аӡәык еиԥш аусура, инарҵауланы ахәыцшьа, креативла иарбан усзаалак азнеира. Убасгьы иазгәаҭан, аҵаҩы шьыжьнаҵы аурок ахь днеиаанӡа ашкол ашҭа данааҭала инаркны иааӡара апроцесс ишалагатәу. Ауниверситетгьы, ашколагьы, аминистерствагьы рнапы еидгыланы астратегиа абри ахәҭа-ахәҭала шьаҿа-шьаҿала иҟарымҵар, ҳусқәа даара ицәгьахоит. Избанзар, избоит ақыҭараҟны иҟоу. Иахьа ирҵои ахәыҷқәа? Убыс ҳахәаԥшуеит, ахәыҷы агәашә иааиртыр, нас ҳа ҳаиҳабацәоуп, ашкол ахь ҳанааилак агәашә аартны аԥхьа ҳнаишьҭыр, нан, ари ҳа ҳзыҳәан аума ҟаиҵеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ари ҳшьа иалазароуп. Иҳамаӡам ахәыҷбаҳчақәа. Араион дуӡӡа 26 школ ауп, хәыҷбаҳчак ақалақь аҟны иҟоуп. Ԥсышәала нас иаҿуп ацәажәара. Иахьа ақыҭан амхы ҟазҵо, арахә заарыху аџьмақәа имоуп зегьы, дызцаӡом, иқыҭа кажьны, иџьынџь кажьны дызцаӡом, аха ахәыҷы иахьа ашкол ахь дцартә азыҳәан 10 рҟынӡа дцәажәоит, акалам кышьа издырӡом. Иахьа ахәыҷбаҳча ақыҭа цыԥхьаӡа акәымкәа, хәба-фба қыҭа ахьыҟоу агәҭа хәыҷбаҳчак аартны, ахәыҷқәа ԥсышәала ицәажәо, ахәыҷқәа уа нас, раԥхьатәи, нас, калам кышьоума, аԥштәоума, агьежь, аромб, квадрат, трапециа ҳәа ирҵаны ашкол ахь днаумгар, ари акагь ҳзалҵӡом. Проблемас абаҳча аусуцәа зегьы проблемас иҳамоу акоуп. Ҵыԥх аасҭа сынтәа еицәаны. Абас есышықәса, сара 22 шықәса ашкол аҿгьы аус зухьеит. Аха ари аҩыза апроблема, абыржәы иҳамоу апроблема аҩыза ҟамлаӡацызт. Иҟамлаӡацызт, иааҭкааны иуҳәозар. Абри, нас, ахәыҷы, убыс рҳәоит џьоукы-џьоукы аҭаацәа, ахәыҷы аҷҷаҳәа идыруа абаҳчаҿы днаҳгеит, мызкы-ҩымз рыла ахәыҷы абызшәа ихашҭны урысшәала ацәажәара далагеит ҳәа. Абри аинтерес скит, абри абасҵәҟьа иҟазар ҳбаҳчақәа рҿы, нас ус анакәха, ҳара ҳауп изхароу сгәахәит. Арҵаҩцәа, аметодистцәа аашьҭысхын, иреиӷьу аметодист абра дсыватәоуп. Иаашьҭысхын, цәыббрамзаз ахәыҷы дааргеит, сентиабр азы, октиабр азы ҳрылалан игәаҳҭеит аспециалистцәа. 100 процентк рҟынтәи 11 процент роуп ахәыҷы абызшәа здыруа иааргаз. 100 процентк рҟынтәи. Абыргцәа рхеилак, апарламент аҟынтәи абаҳчақәа гәаҳҭароуп рҳәан азҵаара ақәдыргылеит. Ҳақәшаҳаҭуп, нас, абаҳчақәа гәашәҭозар ахазына. Ирылсны, нас, абраагьы иҟан, абри лбаҳчаҿгьы араион иалсит. Алкаа, нас, бара ибироуп алкаа, нас, шәгәаанагара ҳаҳар ҳҭахуп рҳәеит. Ус анакәха, агәаанагара, нас, ус акәзар, шәгәы иалымсын, исҳәоит, иааҭкааны хьаас иҳамоу сҳәеит. Абри аҩыза алкаа даргьы ирысҭеит. Иахьатәи аамҭазы ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы апроблема дуны иҟоуп ахатәы бызшәа ахьысҳароу. Ааӡаҩцәеи арҵаҩцәеи ари апроблема хықәкыла иазнеиуеит. Уи апроблема маҷхон ахәыҷы лассы-лассы иаҳауазҭгьы абызшәа аҩны. Аха уи, нас, идыруа усуп. Хаҭала иқәыргылоу азҵаарақәа аҳәара иҟасҵаз, нас, иахьынӡанарго сыздырам, аха абри аҩыза ақәсыргылеит. Аԥсуа бызшәа ҩнаҭала ираҳәатәуп ахәыҷқәа. Ахәыҷбаҳчақәа, ашколқәа рҿы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рмаҷтәуп алҵшәа ҟаларц азы. 40-ҩык ахәыҷы методикала 25-ҩык ахьахәҭоу, 40-ҩык еилартәаны иҳамоуп. Уигьы иахьа еиҳау ыҟоуп. Ахԥатәи, ирластәуп аҵарадырра азакәан аԥҵара. Аԥшьбатәи, ааӡаҩ, арҵаҩы рыстатус ыргьежьтәуп. Ахәыҷбаҳчақәа рҿы азыҟаҵаратә гәыԥқәа алагалатәуп сҳәеит. 7 шықәса ашкол ахь абри аурыс деилырган акәӡам уи зыҟаиҵаз. Быжьба рзоуп ахәыҷы ихшыҩ аншәуа. 6 шықәса ахәыҷы ахәмаррахь дагоуп. Убри аҟынтәи 7 шықәса ашкол дҳашьҭыртә еиԥш азыҟаҵарақәа ҟаҵатәуп ахәыҷбаҳчаҿы. Аиԥылара иалахәыз аҵарадырра амаҵ азызуа аспециалистцәа зегьы ирҳәоз акы акәын, ишаҭаху аҳәынҭқарра аганахьала аҵарадырра адгылара аҭара, анаҩс ҳҭахрақәа ирықәшәо аҵара процесс еиҿкаахоит ҳәа азгәарҭон еизаз. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.